Prova audio video, qua ciac ciac, si gira 1,2,3,4 Everybody call me, yeah, non vuoi dire niente, va, prenda Sì, ci mu prova, allora c'era una coppia, cioè, non una coppia Le famiglie di una volta erano gelose, ma gelose, ma gelose, gelose Scusate perché non erano gelose, specialmente nel nostro sud, gelosissimi che manca Titina si chiede un sacco con una bella guagliona Sto guagliona era un gran cornuto, ha tozzuliava l'opeta l'opeta Titina, che era una cipemperno, piggiava la coppia come la paglia E tu, insiste io, e dice, no, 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 la mamma non vuoi, e che se no, e no Allora, quindi, dice, ma nascimo ora, no? Dice, dentro non c'è da parla Dentro non c'è da parla Tentare tutti i modi Poi ci connenta, mamma, se ogni volta che Dio mi prende una cosa, ci mandava a Rahè Un piccirino, un frate piccolo Rahè, va che vanno sotto ma pigliano il vino Va, che vanno sotto ma pigliano il vino Vanno Capisciste, Rahè? E tu, sì, ma vai Vai, vai Vanno e pigliano il pane, Rahè Vanno e pigliano il pane Vai Piggia Rahè Allora Piggiaida ci disse Ma vedi che mi manda i due Curbo, no? Sto sai che facevo? Mi ha fatto una bella moto Ecco di grossa cilinziata E così ci dicevo che me ne facevo in un giro Mi spedivo, un cazzo di vita Su camota, camota Solo due persone posso portare A Rahè è un momento, lo serbatoio Piggiaida, sì, sì, è bella sta cosa Piggia a New York non arriva C'è un cavalletto, eh? Ti piace, eh? Cavalletto, bellissima Una scheggia C'è signor, ce lo posso fare fare un giro? Ci dice, no Guarda qua, no Adesso no Dice, un'altra settimana che lo faccio fare Un'altra settimana che lo faccio fare Un'altra settimana, signor Allora mi aspetta una settimana Voi mi aspetti? Non entra C'è un'altra settimana C'è un'altra settimana C'è una mamma? Vedi che c'è un motorino Una settimana Trovano un motorino a seconda mano E ci dice, ma Come si può dissi che si chiamava Rahè, Rahè Come ci dico, ma se hanno un giro Tu ci vai a retto, capisiste? Arrivati, un motorino Te ne vieni, chiamo niente Un giro, un po' prima o cara Ma se si, però aspettate un minuto Io ti chiamo Caraghelli ve le porco a voi Che si ha cattato un motorino Ma nessuno sta Prima di essere, si ha cattato un motorino C'è quanto cazzo che c'è C'è un'altra settimana Se va a volte preoccuparci Se va bene che sta a marretto Pitteno un rettilineo lungo Che cazzo Se la che Attacca da marretto Si va Stendio che la cazzo Emo fare A mille Arrivando qui da curva Arrivando alla curva Piglia Si curca bello piano piano Dice scinta scinta C'erano certi ruvettari Gli attaravano a terra Edi si attaravano i ruvettari C'è un bacio Adesso non lo distacco Perché manco le cani A duecento C'è un motorino C'è quanto cazzo arriva Allora si attarano da terra Una volta arriva una tele E vi dà Molto gli attento sui ruvettari Si affaccia E vi dà i due Uno sul baraggio Gira il motorino E tornava a casa La disgrazia Che succedo io? Che succedo io? Mi sa qua Diti nè Sicuramente morì Però Ancora italiano Motti con il culo Poteva sapere Grazie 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 Bellissima Questa Ma vuoi come un materale La lunga